Talbrui shukang Baijalbari naimotangkhor ketal fiok jakmani phiaba samong kahamno tangjagoi tongo osi Jugal Kishore Tripurani sakthar mongbai phasalo huija koktomani bisingtei saimanai saibrui chiba hayakeba 45,000 sidi bufang tanjakha Baijalbari naimotangkhorni naimothangrok tanma simiya horbaibo soksawoi rijaka sidi bufang busarokno osi Jugal Kishore Tripura sawai khnarika Khengrabari amchayo 12 kani thayo raja chayate sidi bufang kaijak tongo hinei saimanma bai TSR jawan tai BSF rokni toidul mungbai o samungno yagri jakha hinei saka fainai solobo raja chayate tangjakmani samungno haikino yapri sejaknai hinibo saka osi Jugal Kishore Tripura Tini pungo ane thani kaisa khobor phayo je Indo Bangla border gana o siddi kabongma kaijakhani khobor phayo o khobor no manno pore ani staff nawoi boroni Belsora BUPO thangka BUPO thangai aroni in charge by kok salaikya salaima pore जों jointly aro abono destruction khaina bagoi decision nakha Belsorani staff Bogabilni staff Khengrabari staff tai ani staff nawoi जों total 46 jona aro जों bibino jagao tankha total tanmani hingkai 13 ta plot tankha bufang kotoma torjakno 13 ta plot onuman 12-13 kaningano bufang total approx 45,000 rok ngano abo जों tanjaka phungni 9 ta simi 10 ta 40 jora prai 2 ghonta dore जों tankha abono tini chini mission abo tai jotono nang sanamo sungo abtai nukjangnai jagao ganja khaikeng kele tanai nurijaknai abono